Hachuk khurio kothomayung berem dok eba khe six, thangnaio berem five khai paijak. Oro o khai Bharat Chandra-ni busu Boktomoni bura bai Noren khub khatir. Noreno mai phaisa charwnai bura jobor muchungjago. Noreno mai phaisa charinani bura belai khe muchungjago. Salsa khobor rwui Noreno tubuo. Ajkalo Bharat songni nogo phaimani twmajani lachima sinsa wngjago Noren. Bo nijeno bwkhao hino, "Twma lachi tongano, karon wngya khe da ahai wng?" Bharat Chandra khoroksa chakra phano, Bharat Chandrani busu khoroksa belai chakra phano, tai Noren kwtal jorani chwrai phano khoroksa bai tei khoroksa belai kheno kwthalaima tongo, hamjaklaima tongo, bujilaimani tongo. Aboni bagwi borok kwrwini bisingo kwthalaima, gwdalaima belai bango. Boktomoni Noreno borokni nogo ringwi mai phaisa charinani belai muchungjago. Tamo khe Noren swkangrokni hai khe borokni nokrogo aswk thangjakya, je jorani simi, romdi kamini rwngnok paimani ulo Agartala o porina thangphuruni simi twrwk twrwk khai lachimarni rok phaijakha, tai bura Boktomoni song nukhungrogo thangmani kisa sengkha. Bura Boktomoni boni jibono onek dukhu kosto mankha. Bwsa chwla masa susuk Bharatni bupha Kantomoni Boktomonini swkangno thwi thangkha. Busuk maknwi Bharat bai Sobita, tai Bharatni bihik Bonmala aswkno twino Boktomonini songsar. Boktomonini bwsla Kantomoni thwijakni kok oro sajak, hwnkhe Kantomonini bwsa khoroknwi Bharat Chandra bai Sobita. Bharat Chandra kaijak kha bihik Bonmala, tabuk Bharat Chandra, Bonmala tai Sobitano twiwi Boktomonini nukhung. Thwina swkang tei bwswk jani manjak langna tongkho Boktomoni uansugo. Busuk hwnwi tongmani Bharat Chandrani bo tongmung hamthaiya. Rang puisano siniya, hisab sara rangno saro, samung bo tangthaiya, biyang thang tamo khlai bura saui maya. Jaga jomi phaising maya kwrwi, bosor bosor kani kani phalrwk phalrwk, bura Boktomoni tongma bai se aswk phalwi maya. Bura kwmalang khaile jaga jomi kwma bainani besi din nanglak. Bura Boktomoni busuk Sobitano bithik maya chao, belai maya chao. Ogo kwlangwi bupha thwikha. Khasiya sinino buma bo khibiwi kwlangkha. Cherai phangsini dukhu manwi phaikha Sobita. Aboni bagwino Sobitano belai maya nangkugo. Obhab khiklai toniya busukno ja nangmani, ja sanmani rwphaio bura Boktomoni. Mukum langna swkang nok huk kaham, cherai kahamni yago Sobitano yapharwi kwlangwi mankhe wngo bura uansugo. Tabuk oro nugwi mankha, borokni nukhung Boktomoni wngkha hwnkhe Bharat Chandra bai Sobitani chuchu yakhe ba thagu. Kantomoni swkang barino thwijak, tai Boktomoni to kaijakjak bihik Bonmala, hwnkhe Sobita kusu tai belai khairokma sinchaja, buma ogo kwlangwi thwikha, khasiya sanino bupha bo thwikha. Hwnkhe aboni bagwi bono jotoni tamo hwnnai jwngjal birman manjagwi achaijaknai. Aboni bagwi bura Boktomoni bono belai kheno hamjago, maya chao, obab khlai toniya, ja nangmani sanmani bono supungnani bagwi chaitogo. Tamo khaiba bura Boktomoni kaisa muchungmani thwinani swkang nok huk kaham, chamari kahamni yago Sobitano yapharwi kwlangnani amo bini belai muchungjakmani tongo. Boktomoni Jolsuki saka achugwi daba klang klang pungrwi duma nwngwi tongo. Norenno to borokni nogo mai charinani bagwi kwcharwi tubujak. Noren khe lamthaio achugwi bura bai kok salai tongo. Borok bobo hai nai naidi, Boktomoni khe Jolsuki saka achugwi daba klang klang pungrwi nwngwi tongo. Noren hwnkhe lamthaio achugwi bura bai kok salai tongo. Sobi, nini da Norenno biri kongsa rwphaidi, bura busukno nungo. Tongna bwle tabukni cherairok biri berwi tonmani ang mwchangjakya. Abo bura bono kok cheklegwi sahormani ta. Tabukni cherairokni biri berwi tonmani ang mwchangjakya, khajuo berwi toniwo, khunjuo berwi toniwo, dal bidal. Ihi, ihi, ang biri cigarette nwngya thago, Noren bokhorok jangriwi hwno. Sobita mes bai biri bokhok lamthai sakao berai kwlango. Noren burano swngo, "Acha da thago, norok huk yakarwi kheto-o ongkhormani bwswk baluk khwna? Agini tongmungrok bahai kisa saui khwnarwla thago." Oro o chwng srai srai nugwi mankha, Noren hwnkhe bura Boktomoni bisingtwi kwcham jorani tongmung chamung, uansukmung, hoda hukumuni raidarokno sinani, saimanani muchungjago. Tai bura Boktomoni hinkhe kwtal jorani tongmung chamungno, kwtal jorani uansukmungno, kwtal jorani borokni samung bwtangrokno Norenni bisingtwi sinani muchungjakmani kothomayungo swinai srai srai kheno sanani naikha. Bura kisa khok khok kuchugwi sao, "Agini kok khwnana de muchung, acha khwnadi." Tabuk khe bura Boktomoni bini agini kokno Noreno saui khwnarinai. Tabuk borok bura khe Jolsuki saka achugwi duma nwngwi tongo, tai lamthaio hwnkha hwnkhe Noren achugwi bura bai kok salai tongo. Abo hai jora tabuk bura agini kokno saui khwnarinai. Chini jorani simi se kheto khlaina suru wngo. Chini jora phuru bo huk bai kheto bai khlai laio. Hukno yakarwi mansukya, kheto khlaina loi wngnani onek din nangkha. Harpek kolani sabo muchung, selengma sincha, kheto khlainani onek dikdari. Langol phu, jual phu, chokam phu, musuk bo mario, miski mwnam khibidi. Mwnamjakma bai bukung kosro rwo. Boktomoni kisa kok thagwi dabani nol bukhugo soraui klang klang duma nwngo, saichung saichung mwnwi hino. Agini tongmungrokno muitu mankhai ma mwnwio. Baba musuk jorsa tubuwi hal chas khlaina thangwi tamo wngkha khwnadi. Langol jual to phwnangkhe, tamo khlai chuwainai, uanama kotoro kwlaikha. Kunu dino al chas khlaiya khubla. Horilut Sonkirton mwsama hai guriui al chuwaite chuwaite kwcharo tamo khlai langol phwnangnai chuwai manliya. O, abo al bainani bo kaisa raida tongo. Tumungno kheto ahai hwnkha hwnkhe obono nwng yang twi mang guriui bai tongkha khe kwcharo le bahai khe baisina ba. Aboni bagwi kwcharo tei guri wngwi manliya, Horilut Sonkirton mwsama gurite gurite kwcharo khe tei kunsi khai manliya. Aboni bagwi oro tamo saka, Horilut Sonkirton mwsama hai guriui al chuwaite chuwaite kwcharo tamo khlai langol phwnangnai chuwai manliya, ulo gudal bai se ma tangkhok sio. O kwcharni no, mo kinarni to guri mang, guri mang, guri mang khai haikha, kwcharo tei musuk guri manliya. Mo khai wngko bai se, gudal bai se ma tangkhok sio hwnwi sao. Gudal bai se ma tangkhok sio. Hwnkhe abo hai khlaiwi oro sao. Salsa ba babano nugwi ma mwnwimani bohok se raksa sio. Maisu tuna thangmani, oro o bura Boktomoni bini babano maisu tuna thangmani. Babano siniwi manliya, osani mwtai rong phuljak hai se wngwi tong sio. Tamo wngkha khwnadi. Kheto bo dung beser, dung beser. Bolong, bolong ba yongkha warma bo naidi. Langol phalni ura yakung bai khibina rwngya, yak bai tangwi khibio. Langolni phalni je jabra bobra kwchammani abono to yakung baino norwi khibiri bla. Phiya ba khibina rwngya kho boni babu. Aboni bagwi yak bai tangwi khibio. Tai yongkha warjagwi bwsak pugo. Bebak bwsak harpek buljagwi hani mwtai. Kheto khlai chanani aswk dikdari hinwi sao. Kheto khlai chanani aswk dikdari. Aboni bagwi o kothomayungo o hukni jorani bai khetoni phaisingo paharmani koknobo swrai swrai kheno oro sajak tongo. Abono karwi huk khlai chanani bwswk tongthok. Huk khlai chanani hwnkhe belai khe tongthok bo. Tamoni bagwi naidi, musuk nangya, langol jualnibo samung kwrwi, da khungsa tongkhaino wngkha hinwi sao. Da khungsa tongkhaino wngkha. Da bai bolong hokdi, nini da bai gairing nok tangdi, a da baino maichwlwi khwchwlwi rok kaidi. Aboni bagwi da khungsa tongkhaino wngkha hinwi sao. Swkango chamri thangnairokbo da khungsa jora tei khe jesa khebo ma twlango. Hukni sam kisa misa sai rwkhaino wngkha, tongsidi kwchang kwchang. Hugo mai waksa kharwi phaiphuru gairingo nobar sip sip tongthokmani norok tabukni chwrairok tamo sinani agini tongthok chathokno hinwi sao. Norok tabukni chwrairok tamo sinani agini a tongthok chathokno. Tamoni bagwi hinkhe hugo gairing nok tongo. Tai waisano nobar sip sip phaikhe waisano mai waksa kharwi sida naithotok khe kobon sai tongo. Hwnkhe a naithokrok abo tabukni jorao kwrwi kheno hwnwi mano. Aboni bagwi o kothomayungo swkang jorani borokrokni tongmung chamungnobo phunuknani bagwi kaham kheno chaitokha. Tamoni hwnkhe obo belai kwcham 1962, 63 jorarogono swijakmani bwla. O kothomayung to ang agirogo bo saka, Biharni Hazaribagh jail o je jorao Sudhanno chopjagwi tongo, a jorani simino bo o kothomayung puila bwkhakno swinani chengmani, tei abono 1987 o se bo publish khlaio. Hwnkhe tabuk naidi tamo saka naidi, hugo tongthok hwnkhai tamo wngwi kheto o borok ma ongkhor slai da thago, tabuk bo hugono tongma twi wngkhamu bwle, tabuk Noren khai saka ta boktomoni no aswk hugo khlaina khai da khungsa tongkhai se wngkha, langol bo nangya, jual bo nangya, musuk bo ma riya, musuk khubui bo ma nangya, hwnkhe hugo tongthok se wngkha khe tangwi hukno yakna nang ba Noren swngkha ta. Tabuk bo hugono tongma khe wngkhamu bwle, twma samung kheto ongkhorwi harpek mwnamno kolwi musuk khupui nungwi ha no kwthao tongyawi gairing sakao no tongphidi. Gairingni yagulo to ha kwtha nokrok phaikha, son nokrok phaikha bwla. Aboni bagwino a ha nokni rogo tongyawi, kwtha nok rogo tongyawi gairing sakao no tongwi phirdi. Tamoni hwnkhe aro le nobar sip sip tongthok chathok wana chinta kwrwi hinkhe ba a kokno sajakha ta. Hwnkhe tamo sanai tongthokno twma yakarna nang hinwi Noren swngo. Tongthokno twma yakarna nang, aboni bagwino ha nok kwthano tongyawi gairing sakao thangphirdi. Bura tamo hin khnana bagwi obotwi kok kwkhwi Noren sao. Noren bura boktomani bisingtwi kwcham jorani kokrokno teibo bising bisingni swngwi karinani bagwino bo mohai kokrokno swngo. Bura boktomoni kisa hama kolok horwi hino. Hugo agini hai mai pholiliya. Mailuma bolongni ongkhorwi harungo phaikha, kheto khlaiya sak ok pungliya, bolong kaham hakra manthokliya, aboni bagwino huk yakarwi kheto ma ongkhorkha. Tamoni bagwi huk yakarwi kheto ma ongkhorkha hwnkhe obono, hugo agini hai mai pholiliya, mailuma bolongni ongkhorwi harungo phaikha, harung mane kheto o phaikha, aboni bagwino kheto khlaiya sak tei ok pungliya, bolong kaham hakra bo manthokliya hwnwi sao. Huk khlaina thangkhai bolong hakra manai tubu. Je bolong hakra waisa phano kebo bai huk khlaijakya kho, abotwi bolongrokno khlai mankha khaino mai khul siping mogodamrokbo ham ta. Aboni bagwino abotwi harok manthokliya, jagani rok twrwk twrwk biyal wngwi phaikha. A jorarogo se jagani kebo khajak, nini nokphang ekheba malik kwrwi tabukni jora khai jaga korasani bagwino podre por khe walai suklai naslema jolima phaimani rok chwng nugwi tongo. Oro teibo sanaidi, obotwi tei kisa swkang kha sima te chini borok aswk bigra wngglak khamun, panthor kotoro ongkhorwi manliya, Noren niras khorang khlai kok sao. Mane bura boktomoni a kok khnamani logi logino, Noren je uansukha tei kisa swkang o wngkha chwng tumungno chini borok kha sikha hwnkha hwnkhe chwng aswk bigra wngglak khamun hwnwi sao. Panthor kotoro ongkhorwi manliya. Panthor kotoro ongkhorwi manliyani bagwi kha sajak. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe Noren niras wngkha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini borokni bisingo kwbangma bigra khangra machaya manwngya, abo hai biyal birmanno tongmani a kokno oro sao. Teibo sao, khasiyani kokrokno tei twma sanani dadu bura hino. Ang tabuk jomidar wngwi tongkhamun, yakung bati bogwi cha phano paiglak khamun, kwpal kwrwi ang. Hwnwi oro tamo sakha, khasiyani kok tamo sana sao. Bura jephuru o bo tamo hwnai, bo jomidar se wngwi tongkhamun hwnwi sao. Yakung bati bogwi cha phano chabai glak khamun hwnwi sao. Tamo khandi abo oro o. Bura kisa kok thagwi tongo, muti o hoki de tongkho naio, kok saratwino bo omorok naikha. Tei kokrok kisa thakjago. Kisa hama kolok horwi kok saphiro. Sabo aswkno uansuk dadu. Khasiya wngmanino kwlaio. Ganthalwng dung toksa settlement jori phuru ani mungwi kwlangna naimani Amin babu. Ganthalwng dung toksa settlement jori phuru ani mungwi kwlangna naimani Amin babu. Amin babu ya wngkha, mane Amin mane tosildar ahai. Ganthalwng dung toksa, a ganthal bwlwng pura kotorma jaga wngkha na abo. Abono nini bura Boktomoni mungwi kwlangnani hwnwi Amin babu naimani. Tobe abono bo narwkliya na. Tamo wngwi narwkliya swlwi Noren swngo. Khajna kiriwi bura hino, aswk jaga kwbangma sabo khlainani, khajna riwi thwina de? Kharchi masa nojor riwi khulum kobok khlai se yakrwi mansio. Nani tamsa oro o khajna kiriwi bumung, mane sakni bumungno tisai narwkya, mane jagano naiya, nai naidi. A mono yokna bagwi se kharchi masa nojor riwi se khulum kobok khlai se a jagano bo manliya wngsio. Mane jagani bagwi se kharo, tabuk khe jagani bagwi se kobor. Bwswk swlaijak thaka jora nai naidi. Agini borok hwnmale khasiyano thago, Noren kwcharo montoibo rwo. Tai twma sanani bura sawi thango nijini khasiyani kokno. Tabukbo khetoni mullo siniya borok tongkho bwle thago, Noren hino. Jaga phalnani samung phano nangjakya. Tongya de, twma kwbang hakchalo phunuknani, chini nogono tong bwle masa. Borokni nogono, mane bura Boktomoni song nogono jaga jomino phalnani kisa phano kha sajakya, abotwi borok tongo. Bharat Chandra jagano kisa phano maya ongjakya, niji ma ajiya bwle, mwsa sibuk bai walaiwi jongol swbai kheto ajiwi kwlangkha, tabuk phalwi achugwi chao hwno ta bura bwkha dukhu nangjak wngwi kok sao. Tongya de twma kwbang hachalo a Bharat Chandra hwnkha hwnkhe jagano kisa phano maya ongjakya, jagano kisa phano phalnani bagwi khasing khasing ma tongjakya, tamoni bagwi hwnkha hwnkhe niji ma ajiya, mwsa sibuk bai walaiwi bolong swbaiwi kheto bo ma swnamya, abo bini thagu song, bini babu song se khlai kwlangkha. Tabuk bini bato songrok tabuk phalwi achugwi chao hwno ta. Buini khlai kwlangjak kumuno bura bwkha dukhu nangjak wngwi kok sao. Sobita tei waisa duma swgwi rwphaio. Noren bai Boktomoni kok salaimani paiya. Bura boni jibono tamo nukha, nijini obhigotani kok sawi paijakya. Oro obono chwng satai kwlaio, Noren bai bura Boktomoni borok umoro belai hakchal hwnwi hinphano khoroksa bai tei khoroksa gwdal laimung, nini kwthal laimung, uansuk laimung borokni thansa tongo. Bura Boktomoni hwnkhe kwtal jorani tomung chamungno Norenni bisingtwi sinani muchungjago, tai Boktomoni wngkha Noren hwnkha khe agini kwcham jorani tomung chamung tai huk haba chini hoda hukumuni raidarokno bura Boktomoni bisingtwi sinani muchungjago. Abo hai khe borok khoroksa tei khoroksa belai kheno khatir, belai kheno kwthalaio. Bonmala bai Sobita ganti nogo mai mui songlai tongo, mai mui songbaikha, phiya borok kok sana logi mankhai bachana siya, sal dipor kaui thangma bo siya. Bonmala buprangjwk Sobitano dagio, buprangjwk Sobitano dagio, "Thangdi, Noren songno tukuna sawi di, mai mui munbaikha, dipor kaui thangkha. Noren mai o khuijak khwna, thagur kok thokjagwi tongkha ni de." Kok waisa sai khibkha, mai mui munbaikha, dipor bo kaui thangkha, Noren mai o khuijak khwna, thagur khaiba kok thokjagwi tongkhwna hwnwi dagi kha ta Sobitano mai chana bagwi saidi hwnwi. Sobitano kutulya nugwi Bonmala hino, "Tamo Noreno de lasi, ahaino nijini bwkhani borokno kisa ma lasio." "Oh," hwnwi Sobita bubachwino mek khagwi rwo. "Morajwk, nini khugo obotwi kok sara kwrwi." "Usit kok sakhai ba haino ta, tamo wngjak slai sawi phainani?" "Nwng sawi di, ang saya." Kajino oro chwng tamo nugwi mankha hwnkhe Sobitano lasimani goron kaisa nugwi mankha. Chwng tumungno nai naikha khe obo nugwi mankha, Sobita Baksa baksa nukhung rogo borok kwtal phaikha hwnkha khe kok sarwkya, bwskango thangrwkya, abo hai goron tei gwrwng rokbo tongo, lasijaknai rok. Hwnkhe Sobita no bo chwng obo haino nukha. Tei kaisa hwnkha khe Sobita Noren ni phaisingo hamjakmani, Noren ni phaisingo maya chamani, Noren ni phaisingo bini bwkha, aborok bo chwng o kothomao nukha. Thangnai berem 2 rogo chwng porimani bisingtwino chwng abono nugwi mankha. Nwng sawi di ang saya hinwi sao do. Ani kok bo thikno ta, twma thik nini kok. Nijini bwkhani borokno lasijak ta, takhe srai srai kha. Nijini bwkhani borokno lasijak ta. Swkaljwk hwnwi Sobita bachai thango. Bonmala bachai thangwi burano hino, "Thago, tukulai sidi, dipor kawi thangkha." Noren song tukulai sani Sobita nok kotoro khamplai rwui thik thak khlai tonsogo. Tukui musui phaiwi bura bai mai chana achuk laio. Bonmala mai mui bogwi chario. Sobita ganti nokni dugar gana achugwi busu song mai chama naharwi tongo. Naidi, tukui musui phaimani yagulo Sobita, phiya ba borok tukulai sani musulai sani no nok kotoro khamplai rok rwui thik thak khe tonwi baikha. Tukui musui phaiwi bura bai mai chana achuk laio. Bonmala se borokno mai mui bogwi chario. Sobita khe ganti nokni dugar gana achugwi se borok mai chamani no naharwi tongo. Bura hino, "Chadi dadu, muiya thaiya chini paharni chamung sohorni hai manwibo manthokya." "Ang ba boroni town ni borok swlwi thago," Noren mai sapik twtwi hino. Boktomoni mai khop bukhugo dawi hino, "Mui bahai wngkha, naidi dadu." "Ba, chomotkar wngkha," Noren khopsa chawi hino. "Bachwi mui songna rwng ble?" "Norokni sohorni bwrwirok bai baksa boro rwngnani," Bonmala kok phirogo. Mane mui songna rwng bla hinwi sakhaino, "Oh, norokni sohorni bwrwirok bai baksa boro rwngnani," hinwi sakha ta. Tamni hwnkhe Noren Agartala sohoro tongwi pori bla. A jora rogo aguli tong pornai hwnkhe belai kheno mung gwnang tei kotor hinwi uansukdi. "Sohorni bwrwi ba bara de," Noren hino. "Sohoro lokhi tongpho," Bonmala hino. "Tai chini paharo o lokhi nangwi tongo," Noren hw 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 mwnwio. Sobita duga besero tongwi bukhuk kholobwi mwnwio. O kokrokno khwnama bisingtwi Sobita khai ganti nogo se boto doga besero tongwi bukhuk kholobwi mwnwimani no o kothomayungni kokthairogo srai srai khe sajak kha. "Agartalani borok ya ba Kolikatani phano o muino thokya hwnwi manglak na, bachwini yak siddi tongo," mane yak belai kheno kumun tongo, o kwrwng hwnmani kok ta. Hwnkhe tamo naidi, "Ang songya ble, Sobi se songo," Bonmala janogo. "Ang ba jugali simi se rwo," jugali rwna khe Bonmala, songnai hwnkhe Sobita hwnma kok ta. Sobita dugar kotorno tongwi bubachwino wa mochomwi phunuk horo. Bonmala khuk chomwi mwnwi tongo. Jephuru o kok sajak kha khaino Sobita dugar kotorno tongwi waisano wa mochomwi phunuk horo, nono nukgano hwnma kok ta. Bonmala khuk chomwi mwnwi tongo. Bura bo kara thwngna muchungjagwi Sobitano khwnatwtwi khorang khlai hino, "Ani Sobi bo yak lokhi gwnang ni de. Tabuk sago mwtai bekereng gwnang borok man khaino wngkha, Lokhi Narayonni milon wngsithun. Daduni sago mwtai bekereng tongna ani kha kao. Daduni sago mwtai bekereng tongna ani kha kao," hwnwi bura Boktomoni a kokno sakha ta. Hwnkhe naidi yango Norenno chamari khlainani, Sobitani bwsai khlainani bura Boktomoni bo kaisa uansukmani tongo, abo chengra bono, phiya bukhukti kok nongkhorkha. "Sobita bo yak lokhi gwnang, Noren bo mwtai bekereng gwnang, chakha bla," Bonmala hino. Sobita lachijagwi dugarni bachai thango. Noren khwk khwk mithigo. O kok sajak kha khaino Noren khwk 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 kai mithika ta. "Aha, twi nwngdi dadu," hwnwi bura Norenno hino. Bonmala tharuksa mui Norenni mai khlaio bogwi hino, "Twma mung khwnamang ba mithiklang Noren, twma mung khwnamang ba mithiklang Noren?" "Ah, bachwi bai paile ya, nwng jobor," Noren a phonsa mekhak twtwi kok sao. Mai mui bok baiwi Bonmala ganti nogo hap phaio, Sobitano khorang lem khlai hino, "Tamo khlai tong oro?" Sobita yamusung harwi phunugo, "Nono ang phunugano swkaljwk, buiba lasiya de, bukhuk bwklap kwrwijwk." Sobita yamusung harwi phunugo, "Nono ang phunugano swkaljwk, buiba lasiya de, bukhuk bwklap kwrwijwk." Oro swkaljwk hinwi hima to joliwi himani ya, hamjagwi himani no, hai hinphano omo borokni bisingo phatra thwnglaimani bisingtwi hwnmani. Sobita yamusung harwi phunugo, "Nono ang phunugano." A mane bunani kok ya ble, mane amo kaisa hamjakmani no kaisa mari, swkaljwk buiba lasiya de, bukhuk bwklap kwrwi, mane bukhuk bisingo kunu phano khachobwi tonwi maya, bebakno serai serai serinai jat ma kok ta. Ongkha, ongkha, Lasman kusu Samsundrujwk, nwng hai Lasman kusu tai duniyao kwrwi kha, Bonmala hino. Ayang mai chabai kha, kuwai khili swnamwi di, abono bode angno swnamwi ma rwthai, pot khaya bwrwi. Ahai, ahai hwnwi sajaka. Noren song mai chabaiya sanino Sobita kuwai khili swnamwi tonio, busuni dabao duma swgwi tiyar khlai tonio. Ba, bwswk tiyar naidi. Borok mai chabaiya sanino kuwai khili bo swnamwi tonijak, boni chuchu, boni thaguni dabao bo dumarok akorok swgwi tiyar khe tonijak. Busu song yak suwi lamthaio aswk phaikhai, Sobita mutio hoki bogwi kwlango, ulo busuno kaisa, Noreno kaisa kuwai khili yapharwi rwphaio. Kuwai khili yaphar khe khulumna nango, bai koto, bura hino. Kuwai khili yaphar khe khulumna nango, bai koto, bura hino. Sobita mwkhang kwchak wngwi thango lasijakmani, yak tisai khulumwi kharwi thango. Tini mane nainai jora o Sobita mwkhang kwchak wngwi thango, o je bura bai kara thangjakma yagulo khaino mwkhang kwchak wngwi thango lasijakmani. Tini Norenni mokolo Sobita jeno agini slai onek naithok nukjago. Sobita ahaino sakur kwchak, lachijagwi mwkhang chagwi jeno teibo se naithok sio. Kubuino Sobita bwrwi naithok, twma para, gana gini kunu para phano Sobita bai baksa naithok mokolo kwlaiya. Sobita Noreni cherai phangsini mangsong, kintu tini jeno kwtal puila nukma hai se ma tong sio. Sobita Norenni cherai phangsini mangsong, kintu tini jeno kwtal puila nukma hai se ma tong sio hwnwi sao Sobita. Obo hai Sobitani goron tei gwrwng hwnkha khe. Hwnkhe Mitani chwng goron tei gwrwng nugwi mankha, bo to Agartala ni kwtal tongmung chamung, kwtal uansukmung bini thani o chwng nugwi mano. Hwnkhe o berem dogo khe chwng tamo mankha hwnkha hwnkhe chwng oro nugwi mankha bura Boktomoni bai Noren belai kheno kwthalaio, khoroksa tei khoroksa belai kheno khani kokno borok sukruplaio, salaio, bobo haino kwbang kok salai hwnkha hwnkhe bura Boktomoni khai kwtal jorani tongmung chamungno sinani muchungjago, thinango bobo hai hodani borokrok samung tangno, aboni bagwi bo Norenni bisingtwi a kokno sinani saimanani muchungjago. Tei Noren hwnkha hwnkhe lai thangjak jorani borok bosongni tongmung chamung uansukmungrokno sinani muchungjago, abo bo bura Boktomonini bisingtwi. Abo hai khe borok khoroksa tei khoroksa gwdal laio. Aboni bagwino Norenno bura Boktomoni borokni nogo mai phaisa charinani bagwi ringwi tubuo. Tamo khaiba Noren borokni nogo agini hai aswk phailiya, tamni janibo bini kaisa sago lachima kirima hai phaijago. Aboni bagwino bo tangwi lachiya, abono chabwi manjakya. Hai hinphano mai chanani ringjakma bo borokno mai chanani thangkha. Mai chamani bisingtwi aro o je chwng nugwi mankha Bonmala Sobita. Bobo hai nini oro o thwngkha, bobo hai khe swinai phunukha, aborokno o kothomayungni berem dogo swrai swrai khe phunukjakkha. Abo hai khlai o kothomayungno rwbai, wngkha kok rwbaio rwbam kuplung kokthai khlai thani o tei Kokborok kok rwbai kuchugo kasa thani o berem kuchugo kokthairokni bisingtwi sinimung kaham manwi tongo hwnwi mano. Aboni bagwi o kothomayung kaisa belai kheno kuthuk uansukjaknai. Tabukni bagwi hinkhe aswkno wngnai. Bwskango berem 7, yakho berem 7 no ang haino hai khlai phinai, norok nai tongdi, norokni bwskangni amjokmungrogo mungsa ya mungsa, kisa ya kisa swkle chubachu wngano hwnwino ang o video norokni bagwi khlaio. Tinini bagwi aswkno, norok jotono hambai yapharwi orono mwthaka.